Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, onorar muntu sáde diyan breaking news loi házir óiyi. Ekkán sáde Bangladecor, ekkán sáde Bormar, Mongdur. Te breaking news Mongdur. Mog bagi terrorist ókkole Mongdur mazé góli aró. Mongdur Suijafarattú, Noyafarattú, Dholiyafarattú, Lamarfarattú. Endilla sáde bodda bodda hátiyar ókkol estemal gorér. Aijja 5 tarík, 8 mac, 2024, binna loti cúru goijjé. 24 góntar bútore bóle 40 zon foijjonto innocent Rohingya, bekusur manúic mari félaiye. Mog bagi bodda bodda hátiyar ókkol estemal goijjé, missile estemal goijjé, ar sáde launch estemal goijjé tará, bom ókkol estemal goijjé. Te gór uddá báñgi suri aró hótom gorí diyé. Gór unnánot bóle mani sairgán fañsgán farar manúic aiyóre gór unnánot tákito, yián bóle ditala building, ditala gór. Yián mazé Mog bagi terrorist ókkole missile maijjé dé, 40 zon foijjonto mani mori giyé ókkol. Military torfóttu zeén niki hotá hoibar zimmadar asé, zomintu híte hoiyé dé ki Rohingya ókkolore hoóde, ei Mongduk táke dé musolman ókkolore bom maijjé, hétolla hoóde 40 zon foijjonto bekusur manúic ókkol mari félaiye, military torfóttu hoiyé. Te aró Lamattú lekér dé ki buli hoilé, héçe sáde Mog bagiye sáde aijja dinor mazé zedún fous asé taráttu hédún di, zedún hátiyar asé hédún loi bicí kucíc goré aijja dinor mazé, hénna zaga hénna lafalaibolla buli Mongdure. Te héçe sáde duwa Arkan Rohingya Salvation Army asé, Rohingya Salvation Army, te sáde RSO asé, te sáde areggúa Nobi Hosen group onora hoi faro bekkún. Ei group ín sáde military fúañti hítara sáde uzan hámela gorér, har uzu, bai terrorist Mogor uzu. Hítara sáde moksud óilde ki 24 góntar bútore lefélon, te sáde hítara nakamiyab óiye engori soddo. Arekkán sáde breaking news, zeén niki Sheikh Hasina asé, Bangladec Sheikh Hasina. Breaking news, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina flee to India. Opposition protester raiding government office, including Prime Minister office. Zeén niki opposition party asé, Khaleda Ziar party óite, ar sáde endilla student ókkol, dóra dede manúic ókkol, bekkún mili aró tará sáde endilla laçí cúça loi aró office ot góli goi. Zeçé niki Sheikh Hasina tákito de asé, ar sáde government bodda bodda office ókkolor building or mazé góli goi. Te gólar zoriya híba ar foran háraibolla, ar foran lalsiye dai goi India mazé, enkor aijja dinor mazé. Te íba zaibar agottú híba sáde sign ó gorí diyé. Mani añí razar hamottú estefa di félai lami zargoi, enkor sign gorí félai enkor. Te Bangladecor halot héndilla. Te mumika zere election óibo fán lager, noiya raza uçíbolla. Te Bangladecor halot ekka bicí nazuk, ikke ikke lorafora no goijjó, bicí hóraf, íba to dai goi, ehón decor mazé raza nai, amotto búço baade honó din cánti óibo. Te ki dua goijjó hás gorí. Te Sheikh Hasina sáde dai, Al Jazeera ttu honnán leké, Bangladesh MP Sheikh Hasina has resigned, íba hamottú juab di félaiye. Sheikh Hasina hamottú juab di félaiye, left the country, local media report said. Híba sáde decottú félai aró India mazé dai goi. India mazé dai goi enkor no. Te bicí news ókkolottú emergency breaking news buli hoi leké Bangladecor hókumotor news ókkolottú. Te ek lombor mazé Bangladecor public kella gorom ói giyói, endilla kella ói giyói goi. Enkole giyói de háttar mazé ei Islami party ziba asé, híbar sáde bon gorí di félaiye. Híbar sáde ban gorí di félaiye, honókkan manúic dol no fán, ar sáde honókkan mocuwara gorí no fare fán, ar sáde toblig ókkol zaito no dibolla, hénanolla sáde íba direct ban gorí di félaiye. Bangladecor mazé musolmanor dol asé de íbare ban gorí di félaiye. Hókumotor hamottú lamai di félaibolla sar, hénanolla buli bekkún gorom ói híbar uzan foijjé. Te íba sáde yar dec félai India dai foijjé, dai goi enkor sáde. Te hás gorí hoito saidde báiyain bóinain, Mongdulla ki bicí dua goríba, 40 zon foijjonto manúic mari félaiye, házaro foijjonto gáil ói giyói, te aijja sáde breaking news. Please follow on TikTok for more videos. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.